Шаьрташ, баьрзнаш, кешнаш, херцарш адам даьхна хиларан билгалонан лар. Нохчийн хӀора а юьртахь хуьлу уьш шира а, керла а. Нажи-Юьртан кӀоштара Дзам-Юьртахь эвла юккъехь ду шира кешнаш. Дзам-Юьрта кхузахь йиллале дуьйна хилла уьш. Аьккхий ду олу, сесанхоша олуш хезна, цу чохь шайна дӀабоьхкина гӀазалочаш бу. Юрт диллинчу муьрехь дӀабоьхкина Дзам-Юьртара нах а. ТӀаьххьара чин тӀамо дукха дохийраш делахь дзамаюртахоша дола деш, сий деш лаьтташ. Цу чохь тахана а ларделла чарташ ду, тӀехь цхьацца кепара шираллин нохчийн къоман бустамашна кхиэлина, теллича Ӏилман агӀора пайде хир долуш. Кхин цхьа башхалла яра, дуккха а чарташ дара суна гергахь, доккха чурт, цунна уллехь жима чурт, нана, бер дӀадоьллина билгалон кеп. Хаьа муьлхачу нахах бу, муьлхачу тӀамехь кхелхина бу, дика хууш верг Дела ву, Дала гечдойла царна. Амма вайн кху гуш хьовзарг тӀехь билгалдан лууш дерг кхин ду. Даханчу бӀешеран 60-гӀа а, 70-чу шерашкахь кху кешнийн уллохула болуш болу некъ БӀаьрнекъа тӀера Нажи-Юьрта райцентре боьдуш хилла болу. И тоба безар билгалдечу районан партин Ӏедало сацам бина хиллера и кешнаш дӀа а дохуш, цу некъан тажа карладаккха. Хууш ма-хиллара, коммунистийн Ӏедало цхьана а кепара сий деш дацара динан я динца йоьзна йолу цхьана а меттига а. Районан Ӏедалан сацам шайна хиъча, дзамаюртахошна чӀогӀа ца тайра, делахь дан хӀума дацара. И шена ма-хиъна, цу кешнийн кертаца керта йолуш волчу Газиев Хьамзата дӀахьедира Ӏедале, кешнаш ма хьийде, шайна оьшучул шен беш дӀалаца аьлла. Ах зо Хьамзата дакъа дӀа а лоцуш, некъ шорбира. Тахана совет Ӏедал дац, и делара олуш нах бац. Историн некъа йистош, тӀе чан етташ лаьтта цо бина сацамаш. Амма Дзам-Юьртара шира кешнаш долуш ду, тӀех мел волчо доӀа амин олуш. Хьамзат вац и бакъдинчу вирзина 1988-чу шарахь, 26-чу январехь. Амма Хьамзатан цӀе а, доьналла а халкъан эсехь дисина тӀаьххьарчу тӀаьхьенна масаллица хьехо.